La gloire. Il faut aimer les arts pour les plaisirs qu'ils donnent, non pour la gloire qu'ils promettent. Madame Beaufort d'Aupoul. Qui, moi l'envier, la chercher ou l'attendre, moi, d'un immense écho flatter ma faible voix? Non, je n'y prétends point, mais je crois la comprendre, et je m'applaudis de mon choix. Porter dans ses travaux la flamme au ciel ravi, nouveau fils de Japet doué de traits divins, une muette d'argile et d'un souffle de vie, animer l'œuvre de ses mains, s'abreuver sans relâche au flot de Castalie, maîtriser à son gré le magique instrument qui, du chantre d'Énée au chantre d'Athalie, a transmis son enchantement. Émouvoir, éclairer ou dominer le monde, et, frayant le premier de glorieux chemins, et laisser après soi cette trace profonde qui suit la foule des humains. Voilà la gloire, un hymne que répète, des siècles rassemblés le cœur mystérieux, et non ce vain plaisir qu'à l'oreille distraite apporte un son mélodieux. Cherchez-la, poursuivez l'éclat qui l'environne, remportez sur ses pas un immortel honneur, vous qui l'aimez assez pour payer sa couronne, au prix de tout votre bonheur. Bravez, si vous l'osez, cette rumeur confuse, de triomphes brillants et de blâmes amers, et d'un sublime effort arraché à la muse, des chants dignes de l'univers. Et moi, qui, bégayant sa langue cadencée, jamais n'en attendis, sans art et sans dessein, qu'un mot, pour révéler cette intime pensée, qui m'aurait peut-être en mon sein. Moi qui, sans me servir aux larmes qu'elles coûtent, mesurer ses accords à mes pas nonchalants, et qui n'ai recueilli sur ma paisible route que des sourires bienveillants. Contente d'amasser des palmes éphémères, d'un plus long avenir j'ai sevré mon orgueil. Il suffit que mes chants, des épouses, des mères, bercent sous la joie ou le deuil. D'un triomphe si doux, laissez-moi l'espérance que ces chants entre nous soient un secret lien, qu'au nom du sol natal vos cœurs, femmes de France, battent à l'unisson du mien. Si je puis, en portant le seul prix où j'aspire, un jour au but fatal reposer sans effroi, d'un pas inattentif n'éveillez pas ma lyre, endormi alors près de moi. Qu'importe si nul bruit ne survit à ma tombe, si dans le cercle étroit, par mes accords remplis, sitôt que de mes mains le luth s'échappe et tombe, règne le silence et l'oubli. Le chant du rossignol ne laisse point de traces, nulle voix après lui ne redit ses concerts, et le doux bruit de l'onde expire sous la glace, où l'emprisonnent les hivers. Mais, dans la nuit muette, un regret qui s'éveille, est peut-être le prix des accents de l'oiseau. Peut-être on se souvient d'avoir prêté l'oreille au frais murmure du ruisseau.